þegar ég nýbúin að skrifa bók þá hún alveg ég kann hana utan að eiginlega ég þarf að tíma til að losna við hana og ég kann eiginlega engin önnur orð en í bókinni það eins og ég hef bara ég sé bara týnt þar og það þarf að líða þetta alltaf tími þannig að hún þarf að fara út fara burt og síðan þegar líður ykkur tími og ég nú ekki að lesa bækurnar minn aftur en kannski þarf ég að gera það út af einhverju ég velti fyrir mér hver skrifaði þessa bók hver þessi ég var af því hún allt önnur en ég núna því maður alltaf að breytast eins og trén enginn sama manneskjan í tvo daga þannig að já, ég hef orðið fyrir yfirskilvillegum upplifunum og líka oft eins og maður sé skrifa hérna, fram í tíman oft gerist eitthvað setna sem maður skrifar og þess vegna ég fann að núna passa mig meira á því sem ég skrifa heldur en gerði áður þannig að já, ég held að ég sé búin að svara svona frekar heiðarlega með henda hjarta á sinni stóri bók sem hemma. Takk fyrir.